Portar atum abangke prungdutlo lasonsi. Prungdut. Mane doso jo, thakso jo lapusonsi non angkangpi pen dolo lasi. Thak nangli. Reporter than. Neli abang nanglitum koson ma aning kangsam ni. Lale nanglitum. Klem. Klem no ha. Koson ma. Neli sopo me-ok dak pulo neli chipu. Kalang. Alangli hadak do kacharli ma, mate pine sai kang. Kacharli ke juri jutlo bong, chondak bom, charli bom, ajat bom, naru kami juri jutlo bom. Ton alam nangli ta chipu. Si nangli men chethan ikji ma? Neli men Muniram Hanse. Muniram Hanse di, nangli rong ke? Neli rong Hanse, rong Derong. Kalang di. Sala nangli sopo iklo bo Ranbir Hanse ke? Kalang do. Sa alangli pen kipu mane Karbi Anglong angkangpi apherangke atum aphan mane man pipe lapen meme pusi kipu. Lasi bangso aputhak nangli pen pi pudunji? Lapu abang neli sopo ta chokche la ha. Sitame lahai ahormu di neli somar di neli ke ha town charli damra lahai charli noi pu neli ke pupe. Biri mong damo, cigarette mong ahorjun noi pu la neli lahai agyan pipe. Kedo prek jam ke neli kulat si dobom ya. Asu asa. Amatsi lapusi dobom. Neli ta la news lang ma manghu haklo neli hala. Karjulong loge loge phone ta korila. Amatsi. Koson alam lo kopilo ma dei, apor chotu dei lahai la. Neli pu la. Amat nangli sopo abang jasemet ke Karbi Anglong la reporter than kapinrem mane prekdak anpin pados lapusi. Lasi nangli sopo aputhak nangli pi puji non abang mane reporter atum dong chok ik-e ma mate nangli sopo si chok ik-e ma labangso aputhak paklar ma nangli? Angton la neli nangchipi der mate. Amat nanglitum si senior lo, nanglitum barim lo. Ata le do ta le yang osu hai. Amat nanglitum chinghon thegi ma thekthe ma. Kosonsi nanglitum ning kangsam ma. Laso ate. Nanglitum abitung ta chingki pon ik ma. Chingki ma. Accha, pen son alam nangli.